Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Tin-Hungh hnamv mbuo, bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec naaiv baamh gen weic oix njoux mbuo. Mbuo haih kouv Yesu zoux nyei gong, Ziouv duqv ziangh maengc, duqv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh, duqv yietc liuz nyei siang ziangh maengc, weic zuiz-mienh zipv Yesu zoux Njoux Ziouv. Sienx Yesu maiv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc, laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, taux daauh yaac taux mueiz. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Mbuo haih hnamv Ziouv Yesu weic zuqc ninh hnamv mbuo ndaangc. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc ei ninh. Haaix dauh ei jienv Ziouv nyei waac zoux wuov dauh hnamv Tin-Hungh, zuotc Ziouv zoux, zuotc Ziouv ziangh, liuz maengc hnangv. Laengz zingh Ziouv bun maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, weic duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh, duqv siang-ziangh maengc yiem Yesu. Naaiv nyungc maengc kungx lorz buatc yiem Yesu. Sienx Yesu maiv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv mbuo. duqv siang ziangh maengc. Yietc liuz nyei maengc se yiem Yesu. Zien baengh orn weic zuqc maaih Yesu zoux Ziouv, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc nyei. Ziouv gengh korv-lienh. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv, zoux yie mbuo ziangh maengc gorn, zoux yie mbuo ndau kauh dorngx. Meih hnamv za'gengh hlo haic bun yie mbuo. Meih nyei njoux en za'gengh hlo haic, njoux yie mbuo cuotv yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Laengz zingh meih, Ziouv Zaangc Diex. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo jouh meih Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo aengx duqv maaih qangx duqv buoqc zaangc meih Ziouv, baaux nzung ceng meih Ziouv, yaac oix mbenc jienv muangx meih Ziouv nyei doz. Tov meih Singx Lingh caux yie mbuo dauh dauh yiem, bun meih Singx Lingh dorh yie mbuo, Ziouv Zaangc Diex. Mv gunv ih hnoi yie mbuo maaih ziex dauh, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv fai maaih baengc, maaih ziex nyungc yiem mbuo ziangh maengc, bun yie mbuo mv haih nzieqc nzingx nyei yiem meih Ziouv nza'hmien, mv baac bun meih Singx Lingh gunv jienv yie mbuo, tengx yie mbuo hingh jiex Saadaan, hingh jiex ziex nyungc dongh daaih nqaeqv jienv bun yie mbuo mv haih zipv meih Ziouv kuv fienx. Bun meih Singx Lingh dorh yie mbuo yaac bun meih nyei bou haih taan meih Ziouv kuv fienx gormx naaiv lungh ndiev, yaac bun meih nyei waac haih nzopv taux dauh dauh mienh nyei hnyouv, bun dauh dauh haih ei meih Ziouv, hnamv meih Ziouv, muangx meih Ziouv oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh, yie mbuo bun meih Singx Lingh dorh yie mbuo. Dengv jienv meih Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Aamen. Tov bun yie nyei m'zing haih buatc Ziouv yiem ziex zaangc jaax, bun yie hnyouv hnamv nzengc Ziouv, hnamv taux yie daic. Yie zuiz baengc ceng meih Ziouv, yie se baaux nzung ceng meih Ziouv, bun yie maengc bun ceng meih, zoux meih nyei bou. Tov bun yie nyei buoqc zaangc haih fu-sux yie nyei Njoux Ziouv, bun yie mbuox Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv bun maengc. Dongh ziangh hoc fu-sux Ziouv, dongh ziangh maengc caux longx zingh nyei, longx zingh ginv caux zinh nyaanh fu-sux meih Ziouv. Tov bun yie zunv dingc hnyouv hnamv Njoux Ziouv Yesu Giduc, longx zingh hnyouv, longx za'eix, longx zingh cong-mengh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh, sienx dingc Ziouv, sienx ei Ging-Sou, tov Singx Lingh dorh jienv jauv muangx dingc Yesu. Maengc nyei mouz deic. Mbuo gorngv taux gorngv maengc nyei mouz deic se jiu-baang nyei mouz deic. Mbuo gorngv taux maengc nyei mouz deic naaiv benx jiu-baang nyei mouz deic weic zuqc jiu-baang naaic benx mienh orqc, mv zeiz dorngx. Nor mbuo mouz laanh mienh naaic, mbuo gorngv taux mbuo nyei maengc nyei mouz deic nor benx jiu-baang mouz deic. Maengc nyei mouz deic da'faam ginc orqc, weic ei Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc nyei mouz deic yiem naaiv baamh gen nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx ei Tin-Hungh nyei mienh. Maengc nyei mouz deic da'faam ginc weic ei Tin-Hungh. Maengc nyei mouz deic se jiu-baang nyei mouz deic, weic sienx Yesu mienh benx jiu-baang orqc. Hnangv nor Ging-Sou yiem Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc, Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'faam yiemc, Lugaa Sou 11 zaang 27 mingh taux 28 orqc. Mbuo mangc jienv nor yie doqc orqc, liuz nor yie fiev jienv yiem gu'nguaaic nyei, liuz nor mbuo mangc jienv duqv mi'aqv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, naaiv Yesu gorngv nyei waac orqc, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ei Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'faam yiemc gorngv, mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv. Hnangv nor mbuo hnamv Tin-Hungh? Hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv orqc, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux, ninh nyei lingc yaac maiv aqc duqv gan orqc. Gan joux waac naaic maaih deix mienh gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic mv haih ei deix saav. Ging-Sou ninh gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh se hnangv nor, hnamv Tin-Hungh mienh se hnangv nor, ei jienv ninh nyei lingc zoux, ninh nyei lingc naaic mv aqc. Weic zuqc se gorngv mbuo maaih hnyouv orqc, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv, mbuo maaih hnyouv nor, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei ninh za'eix zoux. Ninh nyei lingc naaic mv aqc. Mv baac mbuo buatc gauh nqaengc jiex yiem Lugaa Sou orqc, gan Tin-Hungh mienh, ei Tin-Hungh mienh nyei fuqv naaic, yiem naaiv Lugaa Sou 11 zaang 27 mingh taux 28. Naaiv Yesu njaaux jienv ninh mbuo orqc, njaaux taux ziex nyungc. Yesu njaaux taux ninh mbuo gorngv, se gorngv maaih dauh mienh yiem mienv wuov biaux mingh, mv baac dauh mienh orqc mv gan longx Tin-Hungh, mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo buatc hnangv maaih deix mienh aah, ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nor, mienv biaux cuotv mi'aqv orqc, mv maaih mienh. Mv baac se gorngv mienv youh jienv mingh, youh jienv mingh orqc, liuz buatc deix mienh corc kungx nyei, norm biauv kungx nyei, ninh aengx yuoqc duqv siec dauh gauh orqv jiex nyei mienv bieqc dauh mienh mingh yiem, bieqc norm biauv mingh yiem orqc. Yesu hnangv nor njaaux jienv ndo nyei sic orqc. Liuz Yesu nyei maa caux jienv ninh youz mbuo daaih taux orqc. Liuz Yesu gorngv jienv waac wuov zanc, wuov guanh mienh maaih dauh sieqv dorn heuc jienv mbui nyei gorngv, Yungz meih daaih aengx bun nyorx meih hopv wuov dauh njien-youh aqv. Ninh mbuo gorngv taux hnangv ih zanc mbuo buatc maaih yietc guanh domh, mbuo buatc yietc guanh Janx wuov orqc, ninh mbuo zaangc Yesu nyei maa wuov, hnangv nor mbuo buatc aqv orqc. Maaih yietc guanh mienh ninh mbuo zaangc Yesu maa, hnangv dauh sieqv dorn heuc jienv, Yungz meih daaih wuov dauh bun nyorx meih hopv nor, daaih gauh njien-youh aqv. Ninh gorngv naaic hnangv nor nyei. Mv baac Yesu hnangv nor dau ninh mbuo, Yesu gorngv, Dongh haiz Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux wuov deix gauh maaih njien-youh. Mienh laaic duqv gorngv yungz Yesu wuov dauh aqv maaih njien-youh. Yesu gorngv dongh haiz Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac wuov deix gauh maaih njien-youh. Weic naaiv mbuo maengc nyei mouz deic naaiv weic hiuv. Hiuv nyei mienh naaic zuqc haiz nyei mienh orqc. Haiz nyei mienh naaic mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih gorngv mbuo hiuv duqv liuz, mbuo mv haih ei orqc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic. Weic naaiv mbuo mv haiz doz, mbuo mv hiuv duqv doz naaic, mbuo mv haih ei. Weic naaiv yiem naaiv mingh dieh norm buoqc zaangc borqv jienv mingh orqc, mbuo hoqc taux camv nyungc nyei, mv baac yietc nyungc yie njaaux taux sienx Tin-Hungh mienh nyei naaic, mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei juoqc setv se haaix nyungc. Dieh norm buoqc zaangc benx mbuo nyei jiu-baang nyei 19 hnyangx orqc. Liuz nor lengc jeiv oix njaaux taux nor hoc dauh heuc mbuo mv duqv tuix bouc, bun mbuo mv duqv mingh zaaix, mv duqv mingh mbiaauc, mv baac mangc zaqc Yesu ziangh, mangc zaqc Yesu yangh yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv seix zaangc hnangv nor, mv baac liuz borqv jienv naaic orqc, maaih haengh douh daaih tengx mbuo douc doz. Liuz haengh douh douc liuz doz, yiem naaic borqv jienv mingh orqc, oix hoqc taux nor hoc dauh sienx Yesu mienh sienx Yesu naaic hnangv haaix nor orqc, Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh fiem-fingx naaic haaix nyungc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic nor, aqc duqv mbuo sienx dongh mbuo mv hiuv nyei. Weic naaic jienv gorngv mbuo juangc jienv daux gaux orqc hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Yesu ganh gorngv nyei waac, dongh maaih gauh njien-youh jiex wuov deix, dongh ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh wuov deix mienh, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv dingc yiem naaiv baamh gen naaiv mouz laanh mienh buangh zuqc ziex nyungc. Maaih ziex nyungc ceix hoic, maaih mienh hoic, maaih mienv hoic, maaih deix zuqc hungh jaa hoic, maaih zuqc ziex nyungc sic. Mv baac mv gunv gorngv yiem sic gu'nyuoz naaic, ninh mbuo maaih Yesu Giduc zoux Ziouv, ninh mbuo gengh maaih zien orn-lorqc, maaih baengh orn, dongh baamh mienh hnamv zaqc nyei baengh orn. Weic naaiv Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Yie mbuo mv zeiz goiv sienx taux, mv baac yie mbuo sienx kaux Yesu. Hnangv yie mbuo baaux nzung nor, sienx kaux muangx waac, muangx waac nyei mienh, ei Ziouv nyei waac nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng dorh nyei nzuih bun yie mv duqv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie douc Ziouv nyei waac dongh yietc mouh setv dongh Ziouv oix Ziouv nyei mienh hiuv duqv, bun ninh mbuo haih haiz liuz. Tov Ziouv dorh yie gorngv nyei waac yiem nyei nzuih mingh taux ninh mbuo m'normh. Mv baac kungx Singx Lingh ganh nduqc dauh hnangv haih dorh yiem ninh mbuo m'normh haiz nyei njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv mingh, haih bun ninh mbuo zanc jienv ninh mbuo nyei hnyouv, zaangh jienv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo zanc-zanc buih, zanc-zanc jangx taux Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo hnangv yie mbuo mienh nyei waac gorngv ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Ninh mbuo haaix zanc jiez sin daaih bueix njormh lungh muonz zanc, bun ninh mbuo jangx taux Ziouv nyei waac. Ninh mbuo zoux gong nyei ziangh hoc, bun dongh ninh mbuo nyei hnamv nyei dorngx, dongh ninh mbuo haih mingh pien nyei dorngx, bun ninh mbuo hnamv taux Ziouv nyei waac. Ninh mbuo niouv jienv cie ziangh hoc, bun ninh mbuo hnamv taux Ziouv nyei waac. Ninh mbuo zueiz jienv nyanc hnaangx ziangh hoc, bun ninh mbuo hnamv taux Ziouv nyei waac. Ninh mbuo caux ninh mbuo hmuangv doic nziaauc ziangh hoc, bun ninh mbuo hnamv taux Ziouv nyei waac. Ninh mbuo caux ninh mbuo haih nziaauc doic, ninh mbuo mingh huox mingh poux mingh ndau, bun ninh mbuo hnamv taux Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, naaiv yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc naaic hnangv nor, bun Ziouv nyei waac buangv yie mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux norm hoc dauh maengc nyei mouz deic oc. Ih hnoi benx da'faam wuov ginc. Weic ei Ziouv. Maengc mouz deic se jiu-baang nyei mouz deic, sienx Yesu mienh se jiu-baang oc. Yie gorngv naaiv camv nyei weic zuqc oix bun mbuo hiuv duqv. Weic zuqc maaih mienh gorngv, Ov, mbuo jiu-baang yiem wuov oc. Mv zeiz. Meih mbuo se zoux jiu-baang. Sienx Yesu mienh se benx jiu-baang, heuc cuotv daaih mienh. Jiu-baang joux waac naaic, mbuo mienh faan Janx nyei waac gorngv church naaic heuc cuotv daaih mienh, yiem hmuangx heuc cuotv daaih. Sienx Yesu nyei mienh jiu-baang naaic weic zuqc duqv Tin-Hungh heuc cuotv daaih yiem hmuangx bieqc njang, duqv Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih oc. Zinh ndaangc mbuo benx zuiz nouh, ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei nouh, Tin-Hungh naamh nyouz, duqv sienx Tin-Hungh, duqv gan Tin-Hungh mienh. Mbuo Iu-Mienh lengc jeiv mbuo Iu-Mienh aqv, mbuo Tin-Hungh heuc mbuo yiem mienv cuotv daaih oc. Yiem mienv cuotv daaih daaih zaangc Ziouv. Yiem zaangc ziex nyungc, zaangc ziex nyungc zeix daaih nyei ga'naaiv cuotv daaih zaangc zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Mbuo Iu-Mienh naaic hnangv nor. Yiem zaangc, zinh ndaangc naaic mbuo zaangc nyungc-nyungc mbuo buatc nzengc aqv. Hnangv yie gorngv lorqc, zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv hiuv duqv mbuo zaangc nyei, mbuo daaih zaangc. Yietc nyungc mbuo mv hiuv duqv taux mbuo zaangc nyei, mbuo daaih cuotv seix daaih mbuo daaih gorngv mbuo zaangc naaic mi'aqv. Mv baac sienx Yesu naaic, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo zaangc nyei. Mbuo mv hiuv duqv naaic oc, mbuo mv haih hnamv. Mv hnamv nyei mienh naaic mv haih eix. Naaic hnangv nor oc. Jiex daaih hnangv yie gorngv nor, jiex daaih mbuo hoqc taux maengc nyei mouz deic oc. Maengc nyei mouz deic weic hiuv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc mbuox mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo yaac hoqc taux gorngv mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Naaic i nyungc mbuo jiex daaih mbuo hoqc taux mi'aqv oc. Liuz da'faam nyungc ih hnoi naaiv oc, ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux maengc nyei mouz deic weic ei Tin-Hungh. Kungx hiuv duqv Ziouv nyei mienh, hnamv Ziouv nyei mienh haih ei Ziouv, haih gan Ziouv. Ei joux waac caux gan joux waac naaic da'fih hnangv nyei oc. Mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei Tin-Hungh nyei mienh daaih dongh wuov joux waac. Mbuo haih ei dongh mbuo, mbuo naaic zien-zien oc, mbuo mv haih ei dongh mbuo mv hiuv nyei. Weic naaiv sienx Yesu mienh oc, mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu daaih liuz mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei, mv haih oc. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo zuqc muangx mienh njaaux nyei, mbuo zuqc mingh hoqc. Mbuo zuqc doqc, mbuo haih doqc nyei naaic. Mbuo mv haih doqc deix, mbuo zuqc muangx mienh doqc, muangx mienh njaaux. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo mv haih sienx. Weic naaic mbuo nyei sienx fim naaic, mbuo mienh nyei waac oc, za'gengh maiv haih buangv oc. Mbuo haih gorngv mbuo sienx nyei oc, mv baac mv za'gengh buangv hnyouv buangv eix nyei dongh mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei. Mbuo mv hnamv dongh mbuo sienx naaic, mbuo gengh mv haih sienx oc. Weic naaiv mbuo buatc maaih mienh sienx ziex hnyangx aqv oc. Mv baac mbuo buatc daaih dongh wuov dauh mienh, buatc mv maaih haaix nyungc yienc. Buatc ninh mbuo mv gauh hnamv Tin-Hungh camv faaux, mv gauh hiuv duqv Tin-Hungh camv faaux, mv gauh ei Tin-Hungh camv faaux. Weic zuqc ninh mbuo gengh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv hiuv duqv naaic, ninh mbuo gengh mv haih zaangc. Zaangc Ziouv naaic oix zuqc ei zien leiz zaangc oc. Oix zuqc maaih hnyouv nyei yaac zuqc ei zien leiz zaangc. Yesu ganh hnangv nor gorngv oc. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc hiuv duqv se daaih haih zaangc. Jienv nyei Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih oc, yiem E^nden Huingx. Mbuo buatc taux naaiv jiez gorn mbuo mangc nzuonx deix, yiem E^nden Huingx oc, Tin-Hungh njaaux, Tin-Hungh hatc ninh mbuo yietc diuh lingc hnangv. Tin-Hungh njaaux ninh mbuo yietc diuh lingc heuc ninh mbuo muangx waac. Heuc ninh mbuo muangx waac. Ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc ei Ziouv nyei waac ninh mbuo zuqc ginv oc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo haih ginv weic mbuo maaih Tin-Hungh fangx zeiv. Ginv zoux ginv ziangh oc, mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh. Tin-Hungh njaaux ninh mbuo muangx waac ei waac. Tin-Hungh gorngv yietc zungv biouv naaic mbuo nyanc duqv nzengc, mv baac zengc mv zungh naaic mbuo mv duqv nyanc. Weic naaic bun ninh mbuo ginv, bun ninh mbuo muangx waac naaic hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo haih ginv. Sortv Tin-Hungh zeix mbuo daaih haih ginv nor, ndongc haaix maaih mienh ginv mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv ei Tin-Hungh nyei waac. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo ginv ei Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv ginv mv muangx Tin-Hungh waac weic zuqc hnyouv oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih haih ginv. Mv baac ninh mbuo haih ginv muangx Tin-Hungh fai ninh mbuo ginv haih muangx mienv. Tin-Hungh gorngv, meih nyanc mv zungh biouv meih zuqc daic. Mienv gorngv mbuox ninh mbuo, nyanc mv zungh biouv meih mv daic lorqc. Naaic Tin-Hungh mv oix bun meih hiuv duqv zuqc hiuv duqv dorngc hnangv. Liuz wuov nzunc hnoi daauh doix mienh oc, ninh mbuo zuqc ginv. Liuz wuov nzunc hnoi naaic ninh mbuo ginv mv muangx Tin-Hungh, ninh mbuo ginv muangx mienv. Ninh mbuo mv ginv ei Tin-Hungh, ninh mbuo ginv ei mienv. Ninh mbuo zuqc daic oc, weic zuqc ninh mbuo ginv mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo muangx mienv nyei waac, Saadaan oc, mienv nyei hungh nduov ninh mbuo. Ih zanc yaac fih hnangv nyei oc, mbuo haih ginv fih hnangv nyei. Mbuo haih ginv muangx Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, fai mbuo haih ginv muangx mienv nduov mbuo. Ging-Sou ninh gorngv mienv naaic yiem gorn taux ih zanc ninh daaih nduov mienh, weic zuqc mienv naaic ninh hiuv duqv ninh zuqc ndortv deic nyuoqc, ninh oix nduov jienv mienh camv-camv nyei caux jienv ninh ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh gorngv zien nyei oc, mv baac mienh camv nyei ninh mbuo mv muangx. Mienv oc nduov, mv baac mienh camv nyei ninh mbuo muangx. Mv baac da'hnangv zinh ndaangc mbuo loz-hnoi mienh gorngv nor, zien waac mbuox mienh aqv, zien waac mbuox nyienh aqv, nyienh mv tingx oc. Jaav waac mbuox nyienh naaic tingx maiv hingh. Naaic mv zeiz gorngv yiem zinh ndaangc daauh doix mienh, ih zanc yaac fih hnangv nyei. Haaix nyungc zien nor mbuo mbuox mienh nor, mienh mv oix muangx. Kuv fienx nor ndongc naaiv longx mbuox mienh, mienh mv oix muangx. Haaix nyungc mv yaauc nyei sic, haaix nyungc jaav nyei sic nor, mbuox dauh nor douc hnangv douz nor mi'aqv. Weic zuqc Yaagorpc ninh gorngv mbuo gorngv nyei waac hnangv douz nor haih zieqc nzengc ziangh laangz nyei. Mbuo oix bieqc hnyouv mengh nyei gorngv oc, maengc nyei mouz deic se ei Ziouv nyei waac. Wuov nyungc naaic mbuo hnangv haaix nor haih ei Ziouv nyei waac? Da'faam nyungc mouz deic yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Weic ei Ziouv oc, hnangv nor mbuo hnangv haaix ei Ziouv? Mbuo buatc cing nyei gorngv ei Ziouv nyei waac nyei mienh naaic maaih mbiuv nyei. Ei Ziouv nyei waac yaac maaih nyungc, mbuo buatc taux maaih nyungc zeiv naaiv Ging-Sou nyei oc. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo tov Singx Lingh bun mbuo juangc jienv mbuo hoqc taux oc, mangc muonc deix. Tin-Hungh haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh daaih bun mbuo haih zieqv duqv gorngv hnangv haaix hnoi ei Tin-Hungh, hnangv haaix hnoi muangx Tin-Hungh, hnangv haaix hnoi mangc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Gorngv taux naaiv oc, nzunc baav naaic yie buoz naaic yie nuqv jienv, nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv oc, maaih deix mbuo laaic duqv gorngv yie nuqv zuqc ninh mbuo nor. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, se yie nuqv zuqc mbuo nor oc, naaic longx nyei bun mbuo. Weic zuqc yie nuqv zuqc mbuo nor, yietc norm mbu'ndongx hnangv oc. Mv baac yie nuqv yie ganh naaic buo norm. Yie gorngv, se gorngv yie gorngv zuqc mbuo gorngv zuqc zuqc yie, zuqc zuqc yie nor, zuqc yie buo gouv, maaih gouv naaiv se mv zuqc yietc dauh oc, weic zuqc ninh yiem ganh norm dorngx mi'aqv. Mv baac maaih gouv naaiv zuqc mbuo nor, buo gouv zuqc yie nyei. Yie mv daan gorngv taux zuqc taux mbuo hnangv oc, mv baac yie fih hnangv nyei, yie zorpc jienv. Se gorngv gorngv taux mbuo nor, yie zorpc buo gouv zuqc taux yie hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, maengc nyei mouz deic. Maengc nyei mouz deic se ei Tin-Hungh. Zien nyei oc, mbuo haih gorngv mbuo haih hiuv Tin-Hungh. Mbuo haih gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Mbuo haih gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei. Mbuo doqc Tin-Hungh nyei. Mbuo zaah Tin-Hungh nyei waac nyei. Mbuo nzamc Tin-Hungh nyei waac nyei. Mbuo buih Tin-Hungh nyei waac nyei. Mbuo jangx Tin-Hungh nyei waac nyei. Mbuo ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc naaic zoux mv cuotv nyungc. Mbuo mv ei jienv zoux naaic zoux mv cuotv nyungc nyei aqv. Naaiv naaic gengh jienv gorx, ei jienv zoux naaic gengh jienv gorx. Se gorngv mbuo mv dorh daaih longc yiem mbuo maengc, mv ei jienv zoux naaic gengh maiv lamh longc. Yaakopv ninh gorngv, maiv dungx nduov ganh laaix haiz liuz doz gaux aqv, daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Yaakopv ninh hnangv nor gorngv bun mbuo mangc duqv mengh nyei. Yaakopv Sou da'1 zaang 22 yiemc. Mv dungx gorngv laaix duqv gorngv mbuo haiz mbuo hiuv liuz doz aqv. Mbuo hnamv doz nyei, naaic gaux mv bei mv zeiz oc. Mbuo oix zuqc hiuv, oix zuqc haiz, liuz mbuo zuqc ei hnamv, liuz mbuo zuqc ei jienv zoux. Naaic hnangv nor oc. Yaakopv mv daan ninh hnangv nor gorngv hnangv, ninh gorngv, kungx haiz se mv gaux. Mbuo oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaiv mbuo nyei maengc nyei mouz deic hnangv nor. Mbuo daaih naaiv buoqc zaangc naaiv haiz naaic mv gaux. Mbuo mv zeiz daaih naaiv zoux liuz leiz naaic gaux aqv, mv zeiz. Mbuo daaih naaiv zoux liuz leiz oc, mbuo daaih naaiv buoqc zaangc liuz, mbuo haiz doz naaic, mbuo nzuonx mingh ei jienv doz zoux. Mbuo nzuonx mingh hnangv mbuo Berean jiu-baang nor, zaah mangc gaax ninh douc nyei doz naaic zien mv zien. Douc doz naaic doix Ging-Sou nor, mbuo ei jienv zoux aqv. Mbuo hnangv haaix nor ei? Se gorngv mbuo mv hiuv, mbuo mv haiz, mbuo mv hnamv. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv nyei, hnamv nyei, mv baac mbuo mv ei yaac maaih nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv, mbuo mv haiz, mbuo mv hnamv nyei mienh naaic, gauh fatv mv haih ei. Naaiv naaic hnangv nor oc, bun mbuo mangc taux naaic mengh nyei Yaakopv Sou da'1 zaang 29 taux 30 naaic. Se gorngv jiu-baang fai gorngv sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo hiuv duqv maaih jiu tong caux Zaangc Diex, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, camv nyei oc, mbuo ziouc ei jienv zoux aqv. Mv baac maaih camv nyei hiuv duqv nyei, hnamv deix nyei, mv baac mv ei maaih. Mv baac camv nyei ninh mbuo hiuv, ninh mbuo hnamv nor, ninh mbuo ei jienv zoux. Ziouv oc, gan Ziouv nyei eix leiz naaic, mbuo buatc taux ei Ziouv nyei mienh naaic, mbuo buatc gan Ziouv nyei mienh naaic, ninh mbuo ei Ziouv nyei mienh. Ei Ziouv nyei mienh naaic, ninh mbuo gan Ziouv nyei mienh. Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo buatc taux mv maaih haih nyei. Mbuo mv haih gorngv yie ei Ziouv mienh mv baac mv gan, gan Ziouv mienh mv baac mv ei. Yesu gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh oix zuqc siev jienv ninh ganh, hnoi-hnoi ndaam jienv ninh ganh ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Lugaa Sou da'9 zaang 23 yiemc. Yesu gorngv sienx Yesu mienh naaic oix zuqc siev ganh. Haaix dauh sienx Yesu mienh oc, hnamv Yesu mienh, gan Yesu mienh, ei Yesu mienh naaic, oix zuqc siev ninh mbuo ganh. Yesu mv zeiz gorngv siev biauv fai siev nyaanh fai siev hmuangv doic, deix naaic jienv nyei lorqc. Mv baac Yesu gorngv siev ganh, aqc jiex siev ganh oc. Siev nyanc nyei ga'naaiv naaic hungh heic nyei. Yie maaih dauh janx-doic oc, yie caux yie mbuo nyanc hnaangx ninh mv nyanc, ih hnoi 26 oc. Ninh zei duqv 26 hnoi mi'aqv. Ninh mbuo buatc ninh, mbuo mv hiuv duqv ninh lorqc. Mv baac ninh caux yie mbuo mingh nyanc hnaangx, yie mbuo norm-norm, yie mbuo juangc jienv daux gaux liuz, juangc jienv doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc liuz, juangc jienv caangh laangh liuz, juangc jienv nyanc hnaangx. Mv baac ninh mv nyanc, ninh zueiz jienv wuov hnangv. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv ninh zei jienv mv nyanc. Ninh mv nyanc duqv 26 hnoi hnoi aqv. Ninh hopv deix juice hnangv oc. Ninh hnangv nor zoux. Ninh haih siev duqv oc, mbuo buatc siev duqv nyanc nyei jauv, siev duqv hopv nyei jauv, siev duqv longc nyei oc. M'deix naaic mv ndongc duqv siev ganh. Siev mbuo ganh naaic aqc jiex. Siev ganh naaic mv daan gorngv siev ganh oc, siev ganh hnoi-hnoi ndaam jienv ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh, mbuoqc Yesu, caux Yesu juangc maengc ziangh, daic yiem ganh oix nyei ziangh yiem Ziouv oix nyei. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Haaix nyungc oc, mbuo oix nyei naaic mbuo daic yiem ganh oix nyei, mv baac mbuo ziangh weic Ziouv oix nyei. Hnangv nor nor mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac Ging-Sou liuz oc, haaix nyungc yie oix zoux nyei mv baac yie mv zoux weic zuqc naaic mv zeiz Ziouv oix yie zoux nyei. Yie zoux dongh Ziouv oix yie zoux nyei yiem naaiv Ging-Sou. Yo^han ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Yesu juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac hnangv wuov nor zoux. Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'6 yiemc. Yesu zoux nyei, mbuo zoux nyei. Ei Yesu nyei mienh hnangv nor, Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux aqv. Njoux en, mbuo hiuv duqv njoux en Tin-Hungh baeqc baeqc bun mbuo nyei fuqv naaic. Tin-Hungh gorngv, Ging-Sou mengh gorngv, E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc mingh taux da'9 yiemc gorngv jienv mengh nyei. Yesu daic yiem nzaangc jaax, nangh daaih da'faam hnoi orqc. Liuz mbuo sienx kaux Yesu Giduc, mbuo duqv njoux weic ninh nyei en, mv zeiz weic mbuo zoux nyei. Zoux ninh nyei sai-gorx duqv njoux nyei mienh aeqv, weic Yesu nyei en. Mv baac zoux Yesu sai-gorx nyei mienh oix zuqc siev jienv ninh mbuo ganh nyei maengc, ndaam jienv ninh mbuo ziepc nzaangc jaax, gan jienv Yesu mingh. Naaiv se benx biux mengh gorngv taux ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh en zingh. Mbuo buatc zinh ndaangc naaic yie zoux haaix nyungc ei yie ganh nyei hnyouv, nyei ziangh hoc yie ei yie ganh, yie oix zoux haaix nyungc ei yie ganh nzengc. Ih zanc aeqv, yie mv ei yie ganh nyei oc, yie longc dongh Tin-Hungh heuc jienv nyei ziangh hoc. Naaiv naaic hnangv nor. Mbuo buatc taux se gorngv mbuo gox deix nor mbuo hnamv nzuonx deix lorqc, mbuo maaih deix zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc naaic gengh maaih ziangh hoc camv gorx, maaih ziangh hoc yie zoux feix duqv yie mv duqv zoux naaic, feix duqv yie longc weic Tin-Hungh nyei ziangh hoc nangv jienv mingh oix zoux weic Tin-Hungh, mv baac nzengc jienv jiex. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic weic ei Ziouv. Ei Ziouv nyei mienh naaic zoux yietc mouz yietc setv Ziouv heuc mbuo zoux nyei. Naaiv se benx hnoi-hnoi nyei maengc, benx zanc-zanc nyei maengc. Yesu gorngv, zien sienx Yesu nyei mienh naaic haiz ninh nyei waac yaac ei jienv zoux. Yie nyei ba'gi yungh haiz yie nyei qiex yaac gan jienv yie mingh. Yo^han Sou da'10 zaang 27 yiemc. Haiz liuz Ziouv nyei waac orqc, hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, hnamv Ziouv nyei waac liuz, muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac naaic, mbuo buatc benx mbiuv gorngv taux gorngv benx ninh ba'gi yungh, benx ninh sai-gorx. Mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo sienx ei orqc, mbuo sienx ei. Yie gorngv ziex nzunc mv zeiz sienx taux, mv zeiz sienx taux Yesu. Maaih camv nyei ninh mbuo sienx taux Yesu orqc, mv baac mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo benx hnangv nzung gorngv mbuo sienx kaux muangx waac. Maaih leiz gorngv mbuo sienx ei nyei mienh. Mbuo mv zeiz sienx taux Yesu hnangv. Weic naaiv naaic hungh hec gorngv bun mbuo mangc taux, bun mbuo kauv taux mbuo ganh orqc. Haiz liuz Ziouv nyei waac naaic, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo haaix dauh haiz liuz nyei mienh hnamv Tin-Hungh waac, mbuo gauh oix zuqc muangx longx, nzauh heix mbuo haih leih go. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz nyei mienh, mv baac mingh leih go Tin-Hungh liuz, m'deix naaic maaih haaix nyungc aengx haih noic duqv ninh nzuonx daaih goiv hnyouv nzuonx daaih orqc? Yie gorngv mbuox mbuo maaih naaiv orqc, weic zuqc yie maaih dauh doic nor hnangv nor. Ninh caux yie mbuo juangc doqc Ging-Sou, yietc zungv mingh Ging-Sou horqc nyei mienh, zungv caux yie mbuo nyanc ziex donx hnaangx juangc jienv nyanc, caux yie mbuo zuoqc nyei mienh. Orqc, ninh maengc maaih ziex nyungc ninh buangh zuqc mingh liuz, mingh liuz naaic Ging-Sou horqc liuz nzuonx daaih, ninh zoux saeng-eix maaih ziex nyungc, zoux ziex nyungc nyei, ninh buangh zuqc ziex nyungc. Ih zanc ninh daaih dongh yie norm hnyangx-jeiv orqc, mv baac lorz mv duqv auv longc. Weic zuqc ninh ganh ninh ndau lorz ninh oix nzaeng nyei, maaih haaix nyungc oix nzaeng nzengc. Caux yie mbuo nziaauc naaic haaix nyungc oix nzaeng, oix nzaeng duqv hingh. Yie mbuo maaih nzunc nor yie mbuo mingh nyanc hnaangx, yie mbuo hangh poux, hangh poux Janx gorngv dorngc nzaangc, ninh oix caux Janx nzaeng dongh joux waac. Haaix nyungc oix nzaeng, mv baac ndau lorz naaic guai nyei mienh oix nzaeng naaic, ninh nzaeng ninh hiuv duqv ziex nyungc nyei. Ih zanc naaiv ninh tuix bouc mv sienx Tin-Hungh, ninh cai Ging-Sou nyei waac, zanc-zanc caux yie mbuo oix nzaeng taux Tin-Hungh nyei waac. Ninh mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei waac mi'aqv. Nyei doic gorngv mbuox yie, mbuo hnamv ninh nyei, mv baac mv duqv caux ninh gorngv aqv. Naaiv hnangv Ging-Sou gorngv nor, duqv seix liuz tin-dorngh nyei mueiz biaux cuotv mingh naaic, mv maaih haaix nyungc haih njoux ninh aqv. Cuotv liuz Tin-Hungh zoux gong nyei mbuoqc horngh sic yiem ninh maengc hnangv. Naaic ninh gorngv hnangv nor, hiuv duqv Tin-Hungh mienh, mbuo buatc duqv seix deix mueiz mienh, zorqv mbuo cuotv Tin-Hungh mingh nor, gengh aqc nyei bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Haiz liuz doz mienh, weic naaiv mbuo oix zuqc hiuv, mbuo yaac zuqc hnamv Ziouv nyei waac, mbuo yaac zuqc ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Zien-zien sienx Yesu mienh naaic sienx ei orqc. Hnangv yie gorngv naaiv zuqc sienx ei. Yie gorngv naaiv camv nyei mv baac yie zuqc bun mbuo mangc duqv nqaengc nyei. Mv oix bun mbuo gorngv mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac yie sienx Yesu mi'aqv loh. Naaic benx jiez gorn benx mbuo sai-gorx. Yie wuov mingh wuov douc, Yesu gorngv orqc, mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo zuqc cuotv gormx lungh ndiev mienh, tengx mienh ziouc wuom nyei leiz, njaaux mienh sienx Yesu liuz, tengx mienh ziouc wuom nyei leiz, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh tengx mienh ziouc wuom nyei leiz liuz, oix zuqc njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox mbuo zoux nyei. Matv^tai Sou 28 zaang 18 yiemc mingh taux 20 yiemc gorngv jienv mengh nyei orqc, njaaux ninh mbuo ei nzengc Ziouv nyei waac. Zien sienx Yesu mienh naaic sienx ei, mv zeiz sienx taux. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo sienx benx muangx waac nyei mienh benx mbiuv. Da'nyeic nyungc orqc, ei Tin-Hungh nyei mienh naaic maaih mbiuv nyei. Meih hnangv naaiv hiuv duqv haaix dauh ei Tin-Hungh, haaix dauh mv ei Tin-Hungh orqc. Ging-Sou gorngv jienv maaih mbiuv nyei. Ei Tin-Hungh nyei waac fai muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, se zoux yietc mou yietc setv Tin-Hungh gorngv nyei. Yiem Ging-Sou orqc, Tin-Hungh heuc mbuo zoux naaic mbuo yaac mv zaih yaac mv siepv. Zorqv mbuo zoux ndaangc Tin-Hungh, maaih camv nyei zoux ndaangc liuz se daaih naaic Tin-Hungh, naaic mv ei Tin-Hungh nyei waac. Maaih camv nyei Tin-Hungh gorngv jienv yietc mou setv zoux hnangv nor zoux, mv baac ninh mv hnangv nor zoux. Maaih camv nyei ninh mbuo jaa Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh mv gorngv heuc mienh zoux nyei, mbuo yaac jaa daaih. Weic naaiv jiu-baang naaic mbuo mv haih gorngv corc mv zeiz Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo mv duqv gorngv maaih lingc daaih bun jiu-baang orqc. Maaih deix naaic mv zeiz Ging-Sou nyei waac mv baac mienh ganh cuotv lingc daaih gorngv naaiv jiu-baang nyei lingc. Mbuo mv haih hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih lingc yiem jiu-baang naaic weic zuqc Ging-Sou nyei waac mengh nyei gorngv taux mbuox mbuo hnangv nor. Ei se benx ginv oc. Yaagorpc Sou da'yietv zaang da'juov gorngv heuc mbuo oix zuqc siepv-siepv nyei muangx Ziouv nyei waac. Mv daan zipv, mv daan bungx hnyouv, mv daan hnangv, oix zuqc ei Ziouv nyei waac heuc mbuo siepv-siepv nyei. Mienh gorngv maaih mienh camv nyei mbuo haiz nyei, mv baac maaih deix mv muangx oc. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo daaih naaiv naaic ninh mbuo haiz nyei mv baac ninh mbuo mv muangx. Maaih deix ninh mbuo haiz nyei, mv baac ninh mbuo mv ei. Maaih nyei oc hnangv nor. Mv baac meih mv hiuv, meih mv hnamv nor, meih ga'fatv maiv ei. Maaih mienh hiuv duqv hnamv nyei mv baac mv ei maaih nyei. Ei deix mv ei deix naaic mv zeiz ei oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo ei deix haaix nyungc mbienc bun mbuo nor mbuo ei, haaix nyungc mv mbienc bun mbuo mv ei mv zeiz oc. Muangx deix mv muangx deix naaic yaac mv zeiz muangx nyei. Ei nzengc fai mv ei nzengc naaic, Ging-Sou waac bun mbuo hnangv nor hnangv oc. Maiv haih ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei. Yie gorngv naaic eix leiz naaic, sienx Tin-Hungh mienh mv haih ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei sienx. Gorngv, ov, ei deix mv ei deix. Weic naaiv oc, maaih camv nyei Yesu nyei ziangh hoc yaac hnangv nor. Maaih camv nyei sai-gorx oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo gan Yesu nyei. Yesu gorngv, haaix dauh gan yie oc, zuqc siev jienv ninh mbuo nyei maengc, ndaam jienv ninh mbuo ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Yiem ninh mbuo fingx ninh mbuo hiuv duqv nyei oc. Haaix dauh gorngv ndaam ninh mbuo ziepc nzaangc jaax, ninh mbuo zuqc daic. Ninh mbuo zuqc daic aqv oc, ninh mbuo zuqc daic weic Yesu, hnangv ninh mbuo mv oix mingh. Ninh mbuo biaux nzuonx nzengc. Meih mbuo jangx duqv maaih nzunc Yesu gorngv, haaix dauh gan yie oix zuqc nyanc nyei orv, hopv nyei nziaamv, maaih leiz gorngv ninh mbuo zuqc daic oc, oix zuqc sienx Yesu, oix zuqc ndaam jienv ninh mbuo ziepc nzaangc jaax zuqc daic weic Yesu. Ninh mbuo hnangv naaic mv oix zoux, ninh mbuo biaux nzengc. Yesu naaic gaax ninh sai-gorx mbuo, mbuo yaac gan biaux nzengc fai oc? Bide gorngv, yie mbuo haih mingh haaix oc? Meih maaih yungz maengc nyei nyanc hopv. Naaiv mbuo buatc taux ei Tin-Hungh oc. Hnangv yie gorngv nor, ei Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv mbienc bun mbuo. Maaih camv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh aah, mbuo mbienc nyei. Haaix nyungc mbienc mv deix nor mbuo zoux nyei. Mv mbienc nor mbuo mv zoux. Haaix nyungc duqv zorpc zinh ndaangc mbuo sienx zienh nyei coc nor mbuo zoux nyei. Mv baac dauh Tin-Hungh yaac mbuo mv duqv zoux nyei, mbuo mv zoux. Maaih camv nyei oc, mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. Yiem naaiv mbuo duqv hoqc Tin-Hungh nyei waac, kungx Tin-Hungh nyei waac benx zien leiz haih bungx nqoi mbuo. Sortv mbuo mv hiuv duqv zien waac nyei mienh oc, maaih camv nyei ziex norm dorngx ninh mbuo corc zoux sic daaih hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nor. Ninh mbuo zoux sic daaih zorpc jienv zaangc mienv nyei jauv zoux. Corc zinh ndaangc mbuo zoux mienv nyei coc naaic ninh mbuo hnangv nor zoux, ih zanc ninh mbuo zoux Tin-Hungh daaih, zinh ndaangc heuc zoux mienv, ih zanc heuc zoux leiz-baaix. Mv yienc oc, daaih tiuv mbuox hnangv, zoux nyei sic daaih fih hnangv nyei. Mv baac Ging-Sou ninh njaaux mbuo gorngv, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo duqv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv mienh, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Mv zeiz mbuo zoux nyei gong oc, mv zeiz gorngv yie ganh haih yienc, yie ganh haih yienc yie ganh, mv zeiz oc. Naaic zuqc Singx Lingh yienc mbuo nyei maengc, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo buatc taux, se gorngv mbuo mv ei Ziouv nyei waac, mbuo mv muangx Ziouv nyei waac oc, mbuo buatc taux, naaiv mbuo gorngv mbuo sienx naaic maiv lamh longc oc. Naaiv gengh mengh nyei, gengh maiv lamh longc. Hnangv Yaagorpc gorngv nor, yie nyei gorx-youz aac, haaix dauh gorngv ninh maaih sienx fim, mv baac maiv ei jienv nzuih gorngv nyei zoux, fungc maaih lamh longc. Ninh sienx nyei fim oc, ninh sienx nyei fim naaic haih njoux ninh nyei fai? Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 14 yiemc. Sienx maiv ei se maiv sienx. Sienx maiv ei se maiv sienx oc. Ninh maiv lamh longc. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Sortv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mbuo mv ei Tin-Hungh waac naaic maiv lamh longc, weic zuqc naaic mbuo mv ei, mbuo mv ei naaic maiv lamh longc. Ei Tin-Hungh nyei mienh naaic maaih njien-youh maaih orn-lorqc oc. Yaagorpc hnangv naaiv gorngv, Yaagorpc Sou da'yietv zaang 25 gorngv, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz. Mbuo haiz oc, mbuo haiz mbuo hiuv nyei oc. Haiz liuz ziouc ei jienv zoux. Haiz liuz mienh hnamv Tin-Hungh nyei waac mienh, mbuo ei jienv zoux nyei mienh, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc oc, ninh zoux nyei nyungc-nyungc ziouc duqv orn-lorqc. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 25 yiemc. Haiz Tin-Hungh nyei waac mienh, hiuv Tin-Hungh waac mienh, hnamv Tin-Hungh waac mienh, ei Tin-Hungh waac mienh maaih orn-lorqc. Lugaa Sou 11 zaang mbuo buatc taux, ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Yesu gorngv, dongh haiz Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux wuov deix naaic, gauh maaih njien-youh. Maaih njien-youh yiem maiv maaih njien-youh nyei lungh ndiev oc. Maaih orn-lorqc yiem maiv maaih orn-lorqc nyei lungh ndiev naaic hnangv haaix nor? Maaih Yesu oc, maaih yiem naaiv baamh gen naaiv, mv gunv meih sienx Yesu fai mv sienx Yesu, meih yaac buangh baengc, buangh meih nyei maengc buangh zuqc ziex nyungc hnangv nor mv sienx nyei lorqc. Mv baac yiem meih buangh zuqc nyei naaic, meih maaih Yesu zoux Ziouv gunv meih. Meih yiem sic meih maaih Ziouv oc, bun meih maaih orn-lorqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic mv zeiz gorngv meih sienx Yesu daaih nor, yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv baamh gen naaiv Ging-Sou ninh gorngv meih gan longx Tin-Hungh, meih corc zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienh zoux doqc. Hnangv nor nor, sorng mbuo mv sienx Yesu naaic, mienv zoux hnyouv hoic yie hnamv zaaic oc. Zinh ndaangc yie mv sienx, yie mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic, yie ziouc hnamv zaaic naaic. Se gorngv mbuo gorngv mbuo zoux mienv nyei naamh nyouz, mienv ziouc zeix mbuo. Mbuo zoux mienv naamh nyouz naaic mv horpc zuqc zeix oc. Naaic mbuo zoux ninh naamh nyouz horpc zuqc mienv naaic ninh zeix dongh mv zeix ninh nyei naamh nyouz wuov deix. Mv baac zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zien mienh gorngv ninh mbuo zaangc mienv, mv baac mienv ziouc aengx zeix ninh mbuo. Mv baac daaux nzuonx mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, Mbuo mv zaangc mienv nor, mienv gauh fatv daaih hoic mbuo. Zien naaic hnangv nor oc. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, ei nyei waac, ei Ziouv nyei waac naaic mv zeiz, janx nyei waac gorngv mv zeiz automatic oc, Janx-Meigaa waac gorngv aac. Mbuo ei Ziouv naaic mv zeiz gorngv, o, yie sienx liuz Yesu, mbuo hnangv haaix nor haih sienx liuz Yesu ziouc liemh zeih naaic haih ei mi'aqv. Mv zeiz oc. Mbuo hnangv nor haih hoqc duqv ei oc, haaix nyungc baac mbuo zuqc ei hoqc. Yiem mbuo nyei maengc naaic zuqc hoqc. Ei Tin-Hungh mbuo yaac zuqc hoqc. Maiv maaih mienh cuotv seix daaih hiuv duqv muangx waac. Maiv maaih mienh sienx liuz Tin-Hungh ziouc gorngv yie zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac. Daaux nzuonx oc, it's opposite. Daaux nzuonx oc, mbuo cuotv seix daaih mbuo baamz zuiz, daaux nzuonx mbuo zoux zuiz mienh, weic zuqc mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx. Cuotv seix daaih fu'jueiv faix gorx, jiez gorn fu'jueiv faix hnangv mbuo zuqc zoux zuiz aqv. Mbuo zoux zuiz lauh gorx ziex laaic lauh aqv, liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo oix zuqc hoqc muangx Ziouv nyei waac. Hnangv fu'jueiv nor, domh mienh oix zuqc njaaux ninh mbuo muangx waac. Fu'jueiv faix maiv dauh zuqc njaaux ninh mbuo gorngv-baeqc, ninh mbuo gorngv-baeqc aqv. Weic zuqc ninh mbuo maaih zuiz fiem-fingx. Mbuo naaic hnangv nor, zinh ndaangc naaic mbuo ziex laaic lauh mbuo mv gaengh sienx Ziouv naaic mbuo zoux ziex nyungc zuiz. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo zuqc hoqc zoux horpc nyei jauv, hoqc ei Ziouv nyei waac. Hnangv domh mienh njaaux fu'jueiv zuqc muangx waac nor, mienh njaaux hoqc ei Ziouv nyei waac naaic yaac fih hnangv nyei. Se gorngv fu'jueiv mv hiuv duqv naaic, fu'jueiv mv hnamv domh mienh naaic, fu'jueiv fungc haih muangx domh mienh? Mbuo zoux domh mienh mbuo hiuv duqv, mv dauh fu'jueiv nor, ninh mbuo mv hiuv duqv lingc, hiuv duqv leiz, mv hiuv duqv gorngv mbuo njaaux ninh mbuo waac. Mbuo mienh naaic mbuo mv maaih lingc nor, mbuo goiv gorngv njaaux ninh mbuo, mbuo mv njaaux ninh mbuo, goiv mborqv ninh mbuo naaic, ninh mbuo mv haih hoqc duqv. Mv baac zorngv mbuo njaaux ninh mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv mienh naaiv lingc naaiv leiz, mbuo nyei biauv zong nyei lingc, mbuo biauv zong nyei leiz haaix nyungc mv duqv zoux dorngc. Zorngv ninh mbuo zoux dorngc naaic, mbuo mborqv ninh mbuo naaic orqc, naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo zoux dorngc nyei. Mv baac zorngv ninh mbuo mv hiuv duqv lingc, ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo hnamv ninh mbuo orqc, mbuo kungx gorngv ninh mbuo zoux dorngc, zoux dorngc, ninh mbuo laaic duqv mbuo zanc-zanc gorngv ninh mbuo hnangv. Mv baac se gorngv ninh mbuo maaih lingc caux ninh mbuo orqc, mbuo yaac maaih jiu tong caux ninh mbuo, mbuo mv daan hnangv mbuo hnamv ninh mbuo nyei, zorngv ninh mbuo zoux dorngc orqc, mbuo njaaux ninh mbuo, njaaux ninh mbuo ei, ninh mbuo ei naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo gamh nziex meih. Fu'jueiv naaic mv horpc zuqc gamh nziex maiv doic orqc, gamh nziex naaic i nyungc. Mbuo nyei fu'jueiv naaic mv horpc zuqc gamh nziex mbuo. Gamh nziex daaih maiv doic hnangv zoux nouh caux zoux bieiv nyungc gamh nziex orqc. Naaic maaih nyungc hnangv wuonx loh nyei mienh gamh nziex dongh goux loh nyei mienh, dongh nyungc gamh nziex naaic, nyungc naaic mv zeiz dongh mbuo hmuangv doic nyei gamh nziex. Mbuo nyei hmuangv doic nyei gamh nziex naaic zuqc daaih benx wuov benx taaih hnangv die caux dorn, dongh maaih nyungc orqc. Hnangv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mv baac mv zeiz maiv doic, mv baac gamh nziex weic zuqc mbuo taaih. Mbuo taaih, mbuo zieqv duqv dongh nyungc gamh nziex. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux naaiv mv daan hnangv, ninh gorngv se gorngv mbuo mv hnamv nyei orqc, fu'jueiv mv hnamv mbuo naaic, ninh mv hiuv duqv mbuo gorngv nyei lingc leiz orqc, naaic ninh mv haih ei. Sienx Yesu mienh yaac daaih fih hnangv nyei orqc, mbuo mv haih ei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo mv hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih ei. Weic naaiv jiu-baang naaic mbuo mv haih njaaux mienh ei Tin-Hungh. Se gorngv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mv hnamv Tin-Hungh naaic, mv haih ei. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo, mbuo haih ei Tin-Hungh nyei waac fai muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac, liuz dongh mbuo hiuv duqv nyei, mbuo hnamv nyei, liuz mbuo dorh daaih ginv orqc, mbuo zuqc ginv orqc. Naaiv benx ginv nyei, mbuo ginv ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Naaic yietc hnoi yietc hnoi naaic, yiem mbuo nyei sin, zuov taux mbuo nzuonx seix naaic, mbuo maaih mv deix i nyungc baeng jienv orqc. Maaih nyungc baeng jienv gorngv heuc mbuo mv duqv ei, maaih nyungc baeng jienv gorngv heuc mbuo ei. Sorng mbuo jaa ei nor, mbuo nyei hnyouv jaa oix ei. Mbuo mv ei nor, mbuo nyei hnyouv jaa ngaengc nor, mbuo jaa mv oix ei. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv, Baulo ninh gorngv loz-mienh caux siang-mienh nor ni. Ninh porv yiem wuov Ging-Sou ninh gorngv maaih loz-mienh caux siang-mienh. Loz-mienh ninh gorngv mbuo zoux loz-mienh, ninh gorngv hnangv siang-lui caux loz-lui nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc tutv nqoi loz-lui-houx, zuqv siang-lui-houx hnangv nor. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo oix mingh nzuonx zorqv mbuo nyei loz-lui-houx daaih zuqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh lorqc, mbuo duqv Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc mienh daaih, maaih ziangh hoc mbuo oix nzuonx mingh zoux duqv zinh ndaangc mbuo zoux nyei sic. Naaiv mbuo buatc taux orqc, naaiv mbuo haih hnamv Tin-Hungh nyei waac naaic, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo sai ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux Yaakopv orqc, ninh longc Ziouv nyei waac gorngv dauh zoux gingx, ninh gorngv taux ninh gorngv, haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh nor, longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien, mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic. Hnangv haaix nor? Yaakopv Sou da'yietv zaang 23 taux 24 orqc. Kungx haiz doz, kungx haiz doz naaic gengh mv gaux. Kungx hnamv doz hnangv yaac mv gaux. Haiz nyei mienh, hiuv nyei mienh, hnamv nyei mienh, mbuo buatc taux oix zuqc ei jienv zoux. Ei jienv zoux naaic benx dongh nqa'haav laai wuov kang aac, bun mbuo nyei maengc naaic, mbuo muangx liuz doz, naaiv hnangv gingx nor, mbuo zuqc longc gingx daaih. Mangc liuz gingx naaic mv gaux, mangc liuz gingx naaic mbuo zuqc mangc liuz mangc gaax hnangv naaiv dorngx mv benx, oix zuqc zorc. Hnangv yie nor, maaih hnoi yie mv mangc gingx orqc, yie nzaatv jienv lotion nyei hmien, ninh nqaai haic nor. Nzaatv jienv liuz mv jangx mangc, yie dangh jienv muoz-ziux orqc, nzaatv zuqc nyei muoz-ziux naaiv mbopv baeqc nyei, mv baac daaih Haaix dauh mingh mienh mv gorngv oc, yie faaux naaiv daaih, daaih ziangh hnoi buangh Janx daaih mv gorngv oc, mbopv baeqc yie naaiv gu'nguaaic maiv dauh gorngv Janx daaih mv gorngv mbuox mbuo oc. Liuz nqa'haav yie mingh wuov maaih gingx nyei dorngx mangc, yaac naaiv mbopv baeqc naaiv mv maaih dauh gorngv mbuox oc. Weic zuqc yie mv mangc gingx daaih oc, liuz daaih zorqv yie mbuo ziux cuotv daaih sortv. Mv zeiz mingh haaix ndau baac mbopv baeqc ba'zaeng ba'zaeng yie jienv naaic. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, gingx naaic hnangv nor zoux Tin-Hungh nyei waac hnangv gingx nor bun mbuo mangc taux mienh douc Tin-Hungh waac naaic mbuo mangc gaax dorh daaih mangc gaax mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor, buatc hnangv naaiv dorngx mv zuqc mbuo zuqc zorc oc. Naaic hnangv nor nyei ninh mauv naaic. Mv baac se gorngv mbuo mangc gingx, mbuo mangc Tin-Hungh waac, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv zoux dorngc nyei dorngx, mv baac mbuo mv daaih zorc naaic, hnangv gorngv mbuo mangc liuz gingx buatc maaih ga'naaiv naetv jienv mbuo hmien, mv baac mbuo zungv mv gunv taux, mbuo mv zorqv guangc taux hnangv nor. Mangc gingx tengx duqv mbuo haaix nyungc oc, se gorngv mbuo mv zorc naaic. Muangx doz, haiz doz, muangx doz, hnamv doz oc. Mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, mbuo ei Tin-Hungh, mbuo mv ei Tin-Hungh naaic, maiv lamh longc bun mbuo oc. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mv baac mv ei Tin-Hungh naaic gengh maiv lamh longc. M'hnangv mangc gingx mienh mv haih tengx duqv mbuo. Mienh maaih mienh haih haiz nyei oc, haih mienh haih haiz Ziouv waac, haih hoqc Ziouv nyei waac, haih hiuv Ziouv nyei waac nyei mv ei maaih nyei. Mv baac mv hiuv duqv nyei mienh, mv hnamv nyei mienh naaic gengh mv haih ei. Hiuv duqv hnamv nyei mienh mv ei maaih nyei. Mv baac mv haih ei se gorngv mbuo mv hiuv duqv yaac mv hnamv yaac mv haiz taux. Naaiv naaiv gengh jienv gorngv nyei, naaiv yie gorngv taux nor, nyei maa nyei maengc maah, gorngv taux oc, gorngv diqc dauh mienh daaih gorngv dorh mienh daaih gorngv oc, baac yie ganh nyei maa naaiv duqv nyei. Nyei maa hnangv nyei maa nor, ninh mv longx lauh haic. Ninh maaih ziex nyungc ziex nyungc, yie gorngv mbuo haiz nyei, gorngv nyei maa baengc naaic zoux gorngv ndie-sai naaic zunc mv zaic. Mingh mv ndau gorngv norm dorngx mv longx, za'gengh zorc jienv norm dorngx mv mengh baeqc liuz hnangv, aengx gorngv ganh norm dorngx cuotv daaih. Liuz yie gorngv hnangv nor, mbuo hiuv duqv nyei mienh butv baengc maaih haaix gorngv mienh mbuoqc duqv nyei lorqc, mv baac ninh dorn daaih gorngv hnangv nor, ninh daaih hnangv haaix nor oc. Liuz gorngv baengc ndie-sai zorc mv zunc mv zaic zorc. Ninh mv longx lauh gorx oc, zoux mingh zoux daaih mv longx ziex nzunc, baqv haaix nyungc ndie baac, zoux haaix nyungc baac, m'nqorngv naaic baqv ziex sim ndie. Yie zungv mv buatc jiex mienh baqv ndongc naaic camv, maaih nzunc 20 lengh sim, maaih nzunc 30 lengh sim. Hnangv nor baqv, baqv liuz ziex nzunc zoux haih daic nyei, ndie zoux bun ninh ziex nzunc haih daic nyei. Mv baac zoux gorx Tin-Hungh nyei en, weic Tin-Hungh en oc, ndie-sai zorc gorx cuotv daaih gorngv, o, ninh maaih baengc yie buatc daaih, ninh baengc yiem wuov jaang. Ninh baengc yiem wuov jaang, mv baac norm dorngx naaiv thyroid, mbuo mienh waac zungv hiuv duqv, mv baac hnangv sopv-baang nor. Norm sopv-baang naaiv yiem ninh jaang hlo haic, fongv jienv ninh jaang hlo. Liuz bun ninh mv haih zoux ziex nyungc nyei. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic ninh hnangv nor zoux haaix nyungc. Mv baac ndie-sai gorngv oix zuqc paaix naaic. Oix zuqc paaix naaic nor, paaix zorc liuz naaic m'nqorngv mun nyei baengc, dieh norm la'kuotv jorm nyei baengc, ziex nyungc baengc naaic, paaix liuz naaic mv longx, daaih aengx maaih maanc zorc dieh norm dorngx. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Mv baac nyei maa ninh gorngv ninh ndongc naaic mv longx, mv baac ndie-sai hnangv nor gorngv ndie-sai zaah cuotv mi'aqv. Mv baac nyei maa gorngv, o, yie mv oix paaix. Yie hiuv duqv mi'aqv, nyei baengc haaix nyungc nyei, yie mv longx ndongc naaiv kouv nyei hiuv duqv nyei. Mv baac ndie-sai hnangv nor gorngv, mv baac yie mv oix paaix. Muoz daaih ninh mv paaix, ninh baengc haih longx nyei fai oc? Haaix dauh hiuv duqv gorngv ninh mv paaix, ninh baengc haih longx? Hnangv nor ninh paaix aqv. Ninh paaix oc, mbuo hiuv duqv ninh zuov ndongc haaix lauh zuqc paaix nyei. Paaix liuz ndie-sai gorngv ninh zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor zoux. Meih hnamv daaih se gorngv ninh mv ei jienv ndie-sai paaix liuz zuqc hnangv nor zoux nor, ninh baengc haih longx duqv, ninh nyei naanx haih longx duqv hnangv loz nyei fai oc? Maiv hnangv. Zorqv ndie-sai gorngv meih hnangv nor zoux, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo paaix hnoi-hnoi paaix nyei mienh, meih mv hnangv nor zoux naaic, paaix liuz mv baac mv ei jienv ndie-sai heuc zoux nor, ninh mv haih longx. Maaih deix mienh zungv sing daaih gorngv ninh nyei dorn mv bun mienh mingh mangc. Mv bun ninh mangc ninh ganh nyei maa, ninh maa mv longx maac mv bun mangc, mv bun caux haaix dauh gorngv waac, sing taux yie mbuo muoz-doic yiem ganh norm dorngx go gorx mienh, liuz ninh aengx douc nzuonx daaih gorngv ninh dorn gorngv mv bun mangc, mv bun mienh mingh mangc. Yie gorngv maaih mienh mingh biauv daaih naaic mingh lorqc. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz naaic yiem jiu-baang ninh mbuo haiz duqv longx. Yie gorngv, o, ninh mv haih gorngv waac paaix nzuonx daaih nor, ih ziex caamx mv haih gorngv waac, yie goux jienv yie mbuo biauv, maaih haaix nyungc nor yie mbuox mbuo jiu-baang liuz, zuov taux ninh nzuonx ninh biauv mingh nor, mbuo haaix dauh oix mingh mangc duqv aqv. Yie gorngv jienv mengh nyei oc. Mv baac mienh sing daaih gorngv, o, naaic ninh dorn mv oix bun. Maaih deix mienh ziouc gorngv daaih ziqv gorngv, maaih haaix dauh zoux dorn nyei mienh, maa mv longx nduov, mv bun mienh mingh mangc. Caux naaiv gorngv taux haiz taux yie ganh normh. Yie gorngv, o, mv zeiz hnangv nor lorqc, mbuox mbuo, naaic mbuo bieqc hnyouv dorngc, Janx gorngv naaic meih paaix liuz jaang nor mv duqv gorngv waac, weic zuqc meih heuc mingh caux gorngv waac nor, ninh mbuo gorngv jienv waac ndanc jienv naaic mv haih longx. Zuov i ziex hnoi longx deix daaih hnangv nor, daaih hnangv nyanc ga'naaiv nor, mbuo mv haih paaix liuz liemh zeih nyanc, manc-manc nyanc jienv mingh. Yie gorngv nyei naaic benx longx nyei sic. Se gorngv oc, Janx hnangv nor zaah liuz ndongc naaiv, nyei maa mv ei oc, mv paaix, paaix liuz mv ei jienv Janx zoux. Ih hnoi ninh mv haih gorngv mbuox mbuo gorngv ninh laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong. Paaix liuz ninh nzuonx, mbuo buatc lorqc, mv daan gorngv zinh ndaangc ninh m'nqorngv mun, laaic duqv gorngv m'nqorngv mun baqv ziex sim ndie guangc Janx nyaanh mingh ndie-sai ziex nzunc. Naaic mv zeiz m'nqorngv ganh mun oc, weic zuqc naaic jaang zoux m'nqorngv mun daaih, zorc dorngx dorngx mingh. La'kuotv ziex norm dorngx jorm gorngv hnangv douz buov nor oc, mbuo zorc dorngx dorngx mingh naaic mv zeiz la'kuotv, weic zuqc naaic jaang zoux daaih. Bun mbuo hnangv nor, yie gorngv nyei eix leiz naaic, ei Ziouv naaic mbuo buatc maaih mbiuv nyei, hnangv yie nyei maa nor, jaang naaic ih zanc ninh maaih mbiuv nyei. Mienh hnangv nor hiuv duqv gorngv ninh paaix liuz jaang oc, ih zanc ninh maaih norm domh naanx nyei ninh jaang. Mbuo mangc fatv mbuo buatc yaac norm domh naanx jiex daaih. Naaic benx mbiuv gorngv ninh duqv paaix mi'aqv. Ndie-sai gorngv heuc ninh paaix, ninh mv paaix nor mv maaih mbiuv orqc. Mv baac paaix liuz ninh maaih norm mbiuv gorngv, o, naaic ninh jaang, ninh paaix jiex ninh jaang maaih norm domh naanx nyei naaiv ga'ndiev. M'dauh ndie-sai haih paaix gorqv doix jienv meih gapv norm dorngx, paaix jienv norm dorngx liuz nor meih mangc mv nangc hiuv, mv mangc fatv orqc. Mv baac ninh maaih naanx bun cing gorngv maaih mbiuv gorngv ninh paaix liuz ninh jaang. Mbuo sienx Yesu mienh muangx Ziouv nyei waac yaac maaih mbiuv nyei, bun cing gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac weic zuqc mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux naaic benx mbiuv. Yietc nyungc jienv jiex nyei sienx Yesu Giduc maengc nyei mbiuv naaic bun mbuo ginv naaic benx muangx Ziouv nyei waac orqc. Meih muangx Ziouv nyei waac nyei mienh gorngv naaic benx mbiuv gorngv meih benx Yesu nyei mienh, meih muangx waac nyei mienh. Weic mbuo sienx Yesu naaic mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz hungh hec nyei bun mbuo ei orqc. Ei Tin-Hungh naaic maiv zeiz hungh hec. Maiv maaih haaix dauh gorngv ei Tin-Hungh naaic hungh hec. Mbuo oix zuqc ginv, oix zuqc hoqc, oix zuqc haiz, oix zuqc hnamv, cingx daaih haih ginv ei Tin-Hungh nyei. Ei Tin-Hungh naaic hnoi-hnoi benx mbuo nyei struggle, Janx nyei waac gorngv hnoi-hnoi benx mbuo nyei dongh oix zuqc ginv nyei. Hnangv yie gorngv doqc Ging-Sou, a'hmuangx nyei sieqv, ninh nzipv jienv lui-houx orqc, ninh oix zuqc muangx doz. Weic zuqc haaix nyungc orqc, hnoi-hnoi oix zuqc doqc Ging-Sou nyei waac. Mv baac weic zuqc maaih camv nyungc jiex daaih orqc, ninh zaih deix mi'aqv, ninh doqc mv ziangx orqc. Ih hnoi doqc nyei biei zaang, ih hnoi doqc biei zaang, ninh doqc mv ziangx orqc. Liuz naaiv ninh oix zuqc nzipv jienv lui-houx mv baac ninh oix zuqc muangx doz weic zuqc zunc duqv zaaic dongh ninh doqc nyei. Mv zeiz ninh doqc mv zaaic gorngv, Ov, meih bungx jienv naaiv, meih haih muangx nyei. Ninh gorngv muangx lorqc, naaiv maiv maaih nyungc mbui. Ninh oix zuqc muangx doz weic zuqc ninh doqc jiex daaih naaic ninh doqc zunc mv zaaic mi'aqv. Ih zanc mbuo maaih jaa-sic naaic, corc meih piatv yietc hnoi nor, meih jaa-sic gorngv meih piatv mv doqc Ging-Sou ih hnoi orqc. Corc ninh piatv yietc hnoi nor, ninh gorngv ninh oix zuqc zunc, oix zuqc catch up, oix zuqc zunc doqc taux naaic. Naaic hnoi-hnoi benx mbuo nyei struggle orqc, muangx Tin-Hungh waac, ei Ging-Sou, doqc Ging-Sou naaic. Haaix dauh gorngv maaih hnyouv gorngv yie daaih hnoi-hnoi oix doqc gorngv, hnoi baav meih mv oix doqc lorqc, mv baac meih oix zuqc zoux guenx daaih hnoi-hnoi meih oix doqc. Haaix dauh gorngv, Ov, ginv ei Ging-Sou, buatc mv ei Ging-Sou haaix jangx gauh hungh hec, ginv ei Ging-Sou hungh hec, mv hec orqc. Ginv ei Ging-Sou aqv, sorng hec nor haaix dauh ginv zoux nzengc mi'aqv. Hec nor mv zuqc gorngv mbuo mienh zuqc zanc-zanc orqc, oix zuqc hiuv duqv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei aqv. Sorng hungh hec nyei ei nor, mouz laanh mienh ei aqv. Ei Tin-Hungh nyei waac naaic gengh mv zeiz hungh hec. Mbuo horpc zuqc ginv ei Ziouv nyei waac fai gan Ziouv nyei waac weic mbuo hnamv ninh, weic mbuo hiuv duqv ninh liuz, mbuo hnamv ninh liuz, hnamv ninh mbuo benx mbiuv gorngv orqc, mbuo gan Tin-Hungh, ei Tin-Hungh waac naaic kungx naaic hnangv nor hnangv. Yesu ninh gorngv jienv, Haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux. Haaix dauh maiv hnamv yie ziouc maiv ei yie njaaux nyei waac zoux. Yo^han Sou 14 zaang 23 taux 24 gorngv jienv mengh nyei. Hnamv, ei jienv zoux. Mv hnamv, mv ei jienv zoux. I nyungc hnangv orqc. Liuz naaiv daaih hnangv nor benx mbiuv bun mbuo mangc taux ei fai mv ei orqc. Da'faam nyungc orqc, ei Ziouv nyei waac naaic maaih nyungc zeiv. Yiem naaiv Ging-Sou naaic Yesu gorngv, Haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh mienh gomv biauv yaac la'bieiv-baengx gu'nguaaic. Matv^tai Sou da'7 zaang 24 orqc. Mbuo buatc mienv nyei hungh, Saadaan naaic, ninh mv gunv orqc meih hoqc. Mienv nyei hungh naaic ninh mv gunv meih hoqc Ging-Sou ndongc haaix camv, meih haiz Ging-Sou ndongc haaix camv, meih hiuv Ging-Sou ndongc haaix camv, meih jangx Ging-Sou ndongc haaix camv, meih buih Ging-Sou ndongc haaix camv, meih duqv mbu'ziex kuaaiv biux. Mienv nyei hungh naaic ninh mv gunv taux meih duqv ndongc haaix camv, hiuv duqv ndongc haaix camv orqc. Mv baac mienv nyei hungh naaic ninh mv oix meih ei jienv zoux. Ninh mv oix jienv meih hiuv duqv nyei ei jienv zoux. Ei jienv ziangh, ei jienv zoux naaic, bun mbuo dongh mbuo doqc jiex nyei, mbuo hiuv mbuo hnamv nyei naaic, mbuo gorngv bun cing gorngv mbuo gengh zien benx ninh nyei naamh nyouz. Naaic hnangv nor nyei, mienv naaic ninh mv oix mbuo zoux naaic. Weic naaiv maaih deix mienh mbuo haiz duqv nyei, yie naaic mangc TV i dimv zuqc duqv. Yie naaic muoqv nyei điện thoại, muoqv nyei cell phone, muoqv nyei jaa-sic naaic, ziangh aanx ndoqv jienv jaang zungv mun. Mv baac yie koi Ging-Sou daaih nor 10 buon mv baac haiz njormh gormx fungc aqv. Naaic mbuo hiuv duqv orqc, mienv naaic ninh mv oix mbuo doqc Tin-Hungh waac, mv oix mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac, mv oix mbuo ei. Mbuo doqc ninh zungv mv haih cau fiem, mbuo hiuv duqv deix ninh zungv cau fiem orqc, ninh mv oix mbuo ei. Gengh doix-dekc jienv mbuo ziex nzunc yiem mbuo maengc naaic, corc mbuo hiuv duqv nor Tin-Hungh waac ninh mengh baeqc nyei orqc. Ninh zanc-zanc, mienv nyei hungh naaic zanc-zanc lorz qangx daaih nduov mbuo caaiv piatv. Hnangv yie gorngv Tin-Hungh naaic ninh hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh mv baac ninh hnamv mbuo. Mienv naaic ninh hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, zanc-zanc dorh mbuo zoux nyei zuiz daaih bun mbuo jangx taux. Weic naaiv mbuo maaih ziex dauh mbuo sienx Yesu daaih mbuo kungx jangx taux mbuo zoux dorngc nyei sic. Mienv nyei gong naaic hnangv nor. Mienv naaic oix bun mbuo jangx taux zinh ndaangc mbuo zoux sic bun mbuo haih ndortv ih zanc, bun mbuo mv haih sienx wuonv Tin-Hungh mingh wuov douc, bun mbuo mv haih sienx wuonv mingh wuov douc, mv daan hnangv bun mbuo mv haih mingh wuov ndaangc hingv, oix bun mbuo baeng jienv mbuo njiec. Mv baac Tin-Hungh ninh hiuv duqv mbuo baamz zuiz mienh, mbuo zoux zuiz mienh. Mv baac Tin-Hungh ninh daaih lorz mbuo daauv doix mienh. Aa^ndam zoux liuz zuiz, Tin-Hungh daaih lorz ninh mbuo. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo bingx jienv ndiangx-fomv, ndiangx-gorn ga'ndiev, Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo bingx jienv naaic nyei. Mv baac Tin-Hungh oix ninh mbuo goiv hnyouv. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh hiuv duqv gorngv dauh dauh mienh cuotv seix naaiv baamh gen daix ninh youz orqc. Tin-Hungh gorngv ninh meih youz nyei nziaamv faaux taux gu'nguaaic, yie haiz taux meih youz nyei nziaamv heuc taux yie mbuo. Tin-Hungh hiuv duqv nyei, mv baac Tin-Hungh mingh lorz ninh, naaic gaax meih youz yiem haaix, weic zuqc ninh oix goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh zanc-zanc yiem daauh doix mienh taux ih zanc Tin-Hungh daaih lorz mbuo oc. Lorz mbuo, oix mbuo, mbuo haih ginv ei, ginv ei ninh. Yesu ganh zoux nyungc zeiv gorngv taux gorngv muangx Zaangc Diex za'eix. Yesu ninh gorngv, Yie nyanc nyei nyanc hopv se maiv zeiz ei, se yie ei jienv paaiv yie daaih wuov dauh nyei za'eix zoux. Ninh gorngv yaac zoux ziangx ninh nyei gong. Ninh gorngv, Yie nyei nyanc hopv se ei jienv yie paaiv Zaangc Diex nyei za'eix zoux. Ninh gorngv ei Tin-Hungh naaic zungv gauh jienv deix mbuo oix nyanc nyei ga'naaiv. Maaih camv nyei mbuo jangx taux ninh sai-gorx mbuo nyei sie daaih mingh lorz hnaangx nyanc wuov. Ninh yiem wuov lorz qangx mbuox Saa^maa^lie taux hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh, ei zien leiz longc hnyouv buoqc zaangc. Wuov deix gorngv, Ninh duqv hnaangx nyanc mi'aqv fai? Ninh mv hiuv sie mingh naaic. Ninh gorngv ninh nyei nyanc hopv naaic haaix nyungc oc? Nyanc hopv naaic ei Ziouv nyei za'eix zoux. Yiem ninh maengc hnangv nor. Tin-Hungh nyei eix naaic mv zeiz gorngv mbuo oix fai mv oix duqv nyei. Tin-Hungh nyei eix naaic ninh oix mbuo, Tin-Hungh nyei eix naaic mv oix mbuo, mbuo zuqc mietc, oix mbuo, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh nyei eix naaic ninh oix mbuo zoux cing-nzengc. Tin-Hungh nyei eix naaic oix mbuo ginv gan ninh. Tin-Hungh nyei eix naaic oix mbuo muangx ninh. Tin-Hungh nyei eix naaic oix mbuo buoqc zaangc ninh. Hipv^lu Sou 11 zaang naaic gorngv duqv mengh gorngv m'zaang Ging-Sou naaic njaaux taux mbuo weic mienh maaih sienx fim, ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham zoux nyei gong, Apc^laa^ham ei jienv zoux. Tin-Hungh heuc Yosepv zoux nyei gong, Yosepv ei jienv zoux. Mbuo buatc taux ziex doic mienh, Tin-Hungh heuc Mbaa^lakv, heuc Gi^nde^on, heuc Samson, Yepv^taa, Ndaawitv, Saa^mu^en. Mv gunv gorngv Tin-Hungh haaix dauh baac yiem m'zaang nyei mienh oc, Hipv^lu Sou 11 zaang naaic Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux nyei naaic, ninh mbuo zuqc ginv ei Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac liuz, ninh mbuo ei Tin-Hungh waac mienh, ninh mbuo cingx duqv yiem m'zaang Ging-Sou gorngv benx dongh wuov maaih sienx fim nyei mienh. Maaih ei Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo nyungc zeiv naaic buangv nzengc oc. Nzuonx mingh mbuo doqc Hipv^lu Sou maah. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo siev jienv nyungc-nyungc, guangc jienv nyungc-nyungc, gan jienv Yesu mingh, ganh norm deic-bung mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mingh nyei fai oc, hnangv Apc^laa^ham nor. Tin-Hungh gorngv, Meih maaih nduqc dauh dorn hnangv, mv dauh dorn aqv, meih gox nzengc, meih mv haih maaih. Yie gorngv mbuox meih, maaih fu'jueiv buangv nzengc lungh ndiev, mv baac meih gox nzengc, mv maaih. Yie bun mv dauh dorn meih, meih daaih hnamv gorx ninh, meih zungv gauh hnamv ninh gauh camv yie. Yie oix mangc gaax meih gengh hnamv ninh gauh camv yie fai meih hnamv yie gauh camv ninh. Hnangv dorh dauh fu'jueiv mingh ziec nor, hnangv nor gorngv heuc ninh mangc gaax ninh zoux mv zoux. Hnamv zaaic nyei sic Tin-Hungh heuc ninh zoux naaic, hnamv zaaic sic, mv baac ninh ei jienv Tin-Hungh zoux. Liuz Tin-Hungh gorngv, O, yie buatc meih nyei sienx fim mi'aqv, meih mv zuqc zoux aqv. Saeng-kuv yiem mv maengx, dorh saeng-kuv daaih ziec duqv mi'aqv. Mbuo buatc taux naaic mengh nyei oc. Yiem naaiv ninh mbuo sienx fim naaic ziex nyungc nyei. Da'hnangv mbuo buatc deix mienh lunx mienh oc, lungh ndiev mienh mbaapv njiec ndau zaangc zienh oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zaangc Ziouv nduqc dauh hnangv. Mv gunv gorngv ninh mbuo zungv zuqc zorqv mingh zoux nouh. Mbuo buatc taux maaih ziex kang mbuo naaiv sienx fim naaiv mbuo gorngv nzengc oc, maaih nyungc zeiv camv gorx. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo yiem jienv maaih nyungc zeiv buangv nzengc. Ging-Sou gorngv maaih ei Ziouv nyei waac maaih sienx fim nyei mienh nyungc zeiv naaic buangv nzengc. Ei Ziouv nyei mienh naaic mbuo buatc taux E^saa^laa oc, E^saa^laa ninh hnangv nor ei, ninh gorngv E^saa^laa longc hnyouv hoqc longx Ziouv nyei leiz-latc, yaac ei jienv zoux. Ninh aengx njaaux wuov deix leiz-latc caux leiz I^saa^laa^en Mienh. Mv yiemc Ging-Sou naaiv benx dongh aqv mbuo sienx Yesu mienh nyei nyungc zeiv benx fangx oc. E^saa^laa Sou da'cietv zaang da'ziepc yiemc naaiv benx fangx gorngv taux mouz laanh mbuo sienx Yesu mienh. Da'yietv mbuo sienx Yesu mienh mv gunv gorngv mbuo maaih qangx njaaux mienh fai maiv qangx njaaux mienh, mbuo mouz laanh mienh maaih qangx njaaux nyei oc. Mbuo haih njaaux mbuo nyei hmuangv doic, njaaux mbuo nyei haih nziaauc doic, mbuo mouz laanh maaih qangx nyei. Da'yietv wuov nyungc mbuo zuqc zoux naaic, mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac liuz, mbuo hoqc liuz oc, mbuo hnamv Ziouv nyei mienh, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux mienh, mbuo aengx njaaux Ziouv nyei waac mienh. Ninh gorngv E^saa^laa ninh zoux buo nyungc, longc hnyouv hoqc Ziouv nyei waac da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc nor, hoqc haiz liuz, hiuv liuz, ninh hnamv liuz, ninh ei jienv zoux. Liuz da'faam nyungc oc, ninh njaaux Tin-Hungh nyei waac mienh. Naaiv naaic hnangv nor, ninh longc ninh maengc, longc ninh nzuih njaaux taux. Naaiv naaic gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux ei Ging-Sou oc, ei Ging-Sou yungz lingh wuonh nyei maengc, hnangv nyorx yungz lingh wuonh nor. Mbuo ei Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo hnangv nyorx yungz fu'jueiv. Mv baac naaiv nyorx yungz, naaiv Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo lingh wuonh. Yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc. Ei zien leiz naaic mv daan gorngv yungz mbuo lingh wuonh, ei zien leiz nyei mienh naaic, ei Ziouv nyei waac mienh naaic, bungx nqoi mbuo yiem zuiz, bungx nqoi mbuo yiem zienh, bun mbuo bieqc daaih yiem njang nyei dorngx oc. Naaiv naaic hnangv nor. Tin-Hungh bun mbuo nyei waac naaic, Ging-Sou naaic mengh nyei. Ei Ziouv nyei waac naaic, Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv ninh za'eix hnangv nor haih ei oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv zuqc gorngv, O, yie zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangv oc. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, mbuo mv zeiz gorngv la'guaih sienx hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh naaic, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic, bun mbuo haih hiuv Tin-Hungh liuz, bun mbuo mv daan gorngv hiuv Tin-Hungh, mv baac mbuox mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh fih hnangv. Bun mbuo hnamv Tin-Hungh liuz, bun mbuo mbuox mienh oc, hnamv dorh Tin-Hungh hnamv nyei. Liuz mbuo nyei maengc nyei mouz deic da'faam nyungc, bun mbuo ei Tin-Hungh nyei waac zoux, ei Tin-Hungh nyei waac ziangh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Naaiv naaic mbuo nyei mouz deic oc, bun cing nyei naaiv hnangv nor. Mv daan hnangv, zien-zien sienx Yesu nyei mienh, setv mueiz waac oc, zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mouz deic mv daan gorngv hiuv hnamv caux ei Tin-Hungh. Yesu gorngv ninh nyei ba'gi yungh haiz nyei qiex. Yie nyei ba'gi yungh haiz nyei qiex. Mbuo zuqc haiz Ziouv nyei waac orqc. Mbuo haiz Ziouv nyei waac naaic, mbuo haiz Ziouv nyei qiex nyei fai? Maaih deix mienh gorngv, Yie mv oix mingh buoqc zaangc lorqc, mingh buoqc zaangc muangx mienh gorngv waac orqc. Mbuo bieqc hnyouv dorngc mi'aqv orqc. Ging-Sou ninh gorngv, Yie ganh nyei ba'gi yungh haiz nyei qiex, ninh gan jienv mingh. Naaiv mbuo haiz Ziouv nyei waac naaic, mbuo sienx Yesu mienh mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi haiz Ziouv nyei waac. Mbuo nor haiz Ziouv waac oc, weic zuqc mbuo ganh buonv deix maengc doqc Ging-Sou. Mbuo mv haih doqc nor, mbuo zuqc muangx mienh doqc daaih mbuo muangx. Yie ganh mv baac hnangv nor, mv daan gorngv doqc mv baac yie muangx nyei. Nzunc baav lungh muonz zanc bueix mv njormh naaic, deix baav yie muangx biei biaa zaang. Deix baav naaic yie muangx yietc i buonv Ging-Sou ndongc haaix lauh nyei ziangh hoc naaic. Weic zuqc mbuo zuqc muangx taux Tin-Hungh waac. Mbuo zuqc haiz taux liuz Tin-Hungh nyei mienh oc. Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh haiz nyei qiex. Se daaih zieqv duqv nyei. Zorqv mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic, mbuo haaix nor zieqv duqv jaav nyei sic? Mbuo haih zieqv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh oc. Weic zuqc ih zanc maaih ziex jauv mienh jaav nyei, ninh gorngv ninh sienx Yesu nyei. Mv baac mv zeiz dongh Ging-Sou daaih Yesu. Mv baac mbuo zungv mv hiuv duqv. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Mbuo benx jiu-baang nyei mienh oc, mbuo benx yietc guanh nyei mienh, mbuo benx gapv zunv nyei mienh, mbuo benx mv norm jiu-baang, Crosspoint jiu-baang naaiv, mbuo nyei mouz deic naaiv, mbuo ganh nyei buonv deic mouz deic naaiv, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, oix zuqc hnamv Tin-Hungh, oix zuqc ei Tin-Hungh. Mbuo nyei jiu-baang mouz deic yaac fih hnangv nyei. Mbuo haih ginv ei Tin-Hungh nyei waac, dongh mbuo hiuv mbuo hnamv nyei. Mv daan naaiv, weic mbuo hiuv nyei mbuo haih ginv ei. Mbuo hnamv ndongc haaix oc. Naaiv naaic yie oix naaic gaax mbuo, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo hnamv Tin-Hungh ndongc haaix, mbuo ei ndongc wuov. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo hnamv Tin-Hungh ndongc haaix, mbuo ei Tin-Hungh ndongc wuov. Naaiv naaic hnangv nor, Yesu gorngv, Haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv nyei lingc, yie njaaux nyei lingc zoux. Haaix dauh maiv hnamv yie ziouc maiv ei yie njaaux. Hnamv Tin-Hungh ndongc haaix, ei ndongc wuov. Naaiv naaic hnangv nor. Naaiv mbuo mangc taux naaic, mbuo mangc Ging-Sou naaic, zorqv Ging-Sou nyei waac faix-fiuv sic mbuo zungv mv ei nor, mbuo mv haih gorngv mbuo hnamv gorngv Tin-Hungh nyei, weic zuqc mbuo mv ei ndongc wuov oc. Mbuo hiuv duqv nyei mv baac mbuo mv hnamv ndongc wuov yaac mv ei ndongc wuov. Naaiv hiuv Ziouv, hnamv Ziouv, ei Ziouv naaic, hnangv yie gorngv nor, oix zuqc hiuv duqv hnamv, oix zuqc ei. Naaiv mbuo mangc taux naaiv kungx Tin-Hungh hnangv haih zoux yiem mbuo nyei maengc. Singx Nzung Sou ninh gorngv, O Ziouv aac, meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. Tin-Hungh waac yietc liuz maiv goiv yienc. Yiem naaiv seix zaangc nor, yie oix ndouv mbuo oc, norm hnyangx 2020 naaiv, mv gunv gorngv mbuo muangx doz fai, mv gunv gorngv mbuo ganh doqc fai, mbuo doqc deix muangx deix fai oc, yie oix ndouv mbuo muangx nzengc, doqc nzengc yietc buonv Ging-Sou, bun mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, bun mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac, bun mbuo haih hnamv Ziouv nyei waac liuz, bun mbuo haih ei Ziouv nyei waac. Mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo gengh mv haih ei. Mbuo mv hnamv naaic mbuo mv haih ei. Maaih mienh hiuv duqv nyei mv ei yaac maaih nyei, mv baac mv hiuv duqv naaic gengh mv haih ei oc. Meih hnangv naaiv hiuv duqv haaix nyungc dongh meih, meih hnangv naaiv haih sienx dongh meih mv hiuv nyei, mv haih sienx dongh meih mv hiuv nyei. Meih yaac mv haih hnamv dongh meih mv hiuv nyei. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux jienv nyei, yie lorqc gorngv mbuox mbuo, mienv naaic ninh mv gunv gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, gorngv mbuo hnamv nyei lorqc, mv baac mbuo mv ei naaic mv gunv taux lorqc. Mv baac mbuo ei Tin-Hungh, zorqv mbuo ei Tin-Hungh oc, yietc nzunc mbuo ei deix, mbuo ei deix, mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, mienv yaac jaa leih go mbuo. Mbuo yaac jaa ngorc Tin-Hungh. Mbuo yaac jaa ngorc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc oc. Liuz mbuo yaac jaa nitv fatv Tin-Hungh. Yie oix kuinx meih mbuo, oix challenge mbuo, oix ndouv mbuo, ndouv benx longx nyei ndouv oc, heuc mbuo muangx yietc hnyangx nyei doz. Liuz yietc hnoi muangx biei biaa zaang fai doqc, mv haih muangx deix doqc, mv haih doqc deix zuqc muangx. Liuz muangx Ziouv nyei waac Ging-Sou bun mbuo haih hiuv duqv ninh. Mbuo mv zeiz doqc Ging-Sou weic hiuv Ging-Sou aac, mbuo doqc Ging-Sou weic bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh, haih ei Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv naaiv mv zeiz gorngv mbuo zoux benx leiz, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Cuotv liuz Ziouv biux mengh bun yie mbuo haih hiuv duqv meih. Cuotv liuz Ziouv laauc yaangh yiem zeix daaih nyei ga'naaiv. Yie mbuo mv buatc taux Ziouv zeix daaih ga'naaiv, yie mbuo mv hiuv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mv baac yie mbuo buatc zeix daaih wuov dauh, zeix daaih nyei nyungc ga'naaiv haih zieqv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv. Yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv meih maaih lengc jeiv nyei laauc yaangh Ging-Sou, special revelation. Lengc jeiv laauc yaangh naaiv Ging-Sou bun yie mbuo haih hiuv duqv meih, hiuv duqv meih zoux nyei sic, hiuv duqv meih nyei juoqc setv, hiuv duqv meih nyei fiem-fingx, hiuv duqv meih nyei cau fiem, hiuv duqv meih oix nyei jauv, hiuv duqv nyungc-nyungc taux meih. Yie mbuo mv zeiz doqc Ging-Sou weic hiuv Ging-Sou, yie mbuo doqc Ging-Sou weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv, dongh bun yie mbuo maaih Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh. Zaangc Diex, bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv, jaa hiuv duqv Ziouv, bun yie mbuo haih jaa hnamv Ziouv, Zaangc Diex. Hnamv Ziouv nyei mienh bun yie mbuo jaa haih ei jienv Ziouv yiem yie mbuo maengc benx hnoi-hnoi nyei ginv. Zaangc Diex, yiem nyei naaiv zueiz jienv naaiv maaih camv dauh nyei mienh, ninh mbuo maengc ninh mbuo maaih ziex nyungc struggle, maaih ziex nyungc, maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc. Maaih caamx ninh mbuo ginv zuqc, maaih caamx ninh mbuo ginv zuqc, maaih caamx ninh mbuo maaih ziex nyungc baeng ninh mbuo, maaih caamx ninh mbuo mv maaih ga'naaiv baeng ninh mbuo, maaih caamx ninh mbuo gengh aqc duqv ginv ganh longc Ziouv, bun ninh mbuo zunv dingc hnyouv, longc nzengc ninh mbuo hnyouv, lorz Ziouv, haiz Ziouv nyei waac, hiuv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, weic ninh mbuo hnamv Ziouv nyei mienh. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, se gorngv funx daaih hnangv Baulo gorngv nor, funx daaih yiem naaiv baamh gen dongh yie mbuo hiuv jaaix jiex nyei, yie mbuo hiuv duqv Ziouv se jaaix jiex yiem yie mbuo maengc, weic maaih Ziouv Yesu Giduc yiem yie mbuo maengc se maaih yietc liuz nyei maengc jaaix jiex bun yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo haih hiuv duqv camv yiem naaiv baamh gen mv baac mv maaih jaax-zinh. Yie mbuo haih hnamv ziex nyungc nyei mv maaih jaax-zinh. Yie mbuo haih ei ziex nyungc nyei mv baac mv maaih jaax-zinh. Kungx nduqc dauh Ziouv Yesu Giduc, dongh yie mbuo hiuv, dongh yie mbuo hnamv, dongh yie mbuo ei, maaih jaax-zinh yietc liuz yietc seix. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Maaih caux zuiz-mienh yaac maaih caux huotv Ziouv, Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei zien leiz. Tin Ziouv, yie feix fangx Ziouv Tin-Hungh nyei zien doz-leiz. Ziouv hnangv yiem ziangh wuom hei, maaih wuom zoux buonc, bun ndiangx cuotv biouv ndorm yaac maaih nqaai nyungc-nyungc ninh zauh duqv longx. Zoux waaic nyei mienh maiv duqv Tin-Hungh nyei waac-yungh. Ninh mbuo se hnangv ndie-norm zuqc nziaaux buonc nzangc, taux siemv zuiz hnoi mienh waaic mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Baamh jien zuiz nyei mienh maaih haaix duqv caux kuv mienh yiem? Maaih haaix juangc dorngx mingh? Weic zuqc Tin-Hungh goux jienv kuv mienh yangh nyei zaux-mienh zoux orv nyei mienh zuqc mietc. Mbuo zuqc ginv longc maaih nyei doix haih zeiz fai ceix. Muangx mienh waaic mienh zuqc goux, caux mienh waaic mienh zoux doix zuqc hoic, caux waaic jiu doix bun ganh zuqc baac. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc ei Ziouv nyei Ging-Sou, oix zuqc ei Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih yungh lingh wuonx, daaih yungh ziangh maengc, maengc Ziouv nyiemv fingx jiex daaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh